Սիրելի ուխտաւորներ, ուրեմն այժմ կը մտնենք նոր եկեղեցին Սուրբ Պիոյի անունով, Santa Maria delle Grazie, շնորհաց Սուրբ Աստուածամայր, Gesù Cristo, Յիսուս Քրիստոս։ Ըսեմ, որ Падրէ Պիոն, որ շատ կը սիրէր արտասանել Վարդարանը, որովհետեւ այլեւս չէր կրնար, ուժ չունէր բարձրաձայն ըսելու, իր շրթներուն միայն «Gesù Maria, Gesù Maria» կ'ելլէր, Վարդարանի միայն «Յիսուս Մարիամ, Յիսուս Մարիամը» կ'ըսէր, սիրելիներ, այդպէս իր բերնէն կ'ելլէր, որովհետեւ իր ուժը դադրած էր։ Այժմ կ'երթանք դէպի իր, ուրեմն, մարմինը։ Այստեղը նոր եկեղեցին է։ Տեսէք, սիրելիներ, նոր Պիտի երթանք միայն, մենք չունենք նստելու։ Յիսուսի կեանքէն, սիրելիներ, ուրեմն դրուագներ են, զանազան դրուագներ։ Այստեղ Էմմաուսի մէջ Յիսուս երբ որ հացը կտրեց եւ տուաւ երկու աշակերտներուն յարութեան օրը, աշակերտներուն աչքերը բացուեցան եւ տեսան, որ Յիսուսն է, եւ Երուսաղէմէն Երիքով գացած էին, իրիկունով Երիքովէն ետ ուր վերադարձան, Երուսաղէմ, եւ գացին վերնատուն։ Տեսէք, երկուքը ետ կը վերադառնան, հացը իրենց ձեռքը, ետ կը վերադառնան դէպի Երուսաղէմ, եւ Երուսաղէմի մէջ, սիրելիներ, Յիսուս իր աշակերտներուն կը հանդիպի։ Տեսէք, Յիսուս իր աշակերտներուն կը հանդիպի։ Տեսա՞ք։ Իսկ այստեղը, սիրելիներ, Թովմաս առաքեալն է, ահաւասիկ, Թովմաս առաքեալը իր ձեռքը կողին կը մտցնէ Յիսուսին։ Ղազարոսի յարութիւնն է, ինչպէս կը տեսնէք։ Այդտեղը, սիրելիներ, ներողութիւն, Ղազարոսի յարութիւն չէ, երբ որ Յովհաննէս եւ Պետրոս առաքեալները եկան Յիսուսի մօտ գերեզմանը տեսնելու համար ինչ կայ, եւ տեսան, որ Յիսուսի հագուստը մինակը դրուած է, ուրեմն մարգարէութիւնը կը բացատրուի իրենց, որ Յիսուս ինքը յարութիւն պէտք է առնէր։ Մարիամ Մագդաղենացին Յիսուսի հանդիպեցաւ եւ Յիսուս ըսաւ, որ տակաւին Հօրս քով չեմ ելած, մի դպնար ինծի, կը տեսնէ՞ք։ Այո։ Եւ Յիսուսի, ըսենք, յարութիւնը եւ երկինք համբարձումը, տեսէք, կանանց հրեշտակները կ'ըսեն, որ ահաւասիկ Յիսուսը, անիկա յարութիւն առած է եւ երկինք կը համբառնայ։ Մէջտեղը, սիրելիներ, Գառն Աստուծոյն է, այսինքն Յիսուս Քրիստոսն է մէջտեղը, եւ կողքին Մայրիկ Աստուածածինը, Յովհաննէս Մկրտիչը, եւ շուրջը սուրբեր եւ հրեշտակներ, իսկ վերեւը Սուրբ Հոգին է, սիրելիներ, կը տեսնէք, եւ Սուրբ Հոգին երկինքէն աշակերտներուն վրայ ինչպէս իջաւ, կրակէ լեզուներով։ Տեսէք, լեզուները կարմիր-կարմիր, վերը ամբողջութեամբ առաստաղը կարմիր լեզուներ, ուրեմն, նկարագրած են։ Եկէք երթանք դէպի գերեզմանը։ Падրէ Պիոն է այստեղ, իր ձեռքերը վեր, վեր։ Այստեղը, սիրելիներ, նոր եկեղեցին է։ Այս նոր եկեղեցւոյ մէջը շուրջ 20,000 մարդ կը բաւէ։ Ատիկա pipe organ-ն է, Յիսուսի խաչելութեան պատկերը, Աստուածամայրը Յիսուսով եւ Padre Pio-ն։ Excuse me. Այստեղը աւետման պատկերն է, հրեշտակը կ'աւետէ Աստուածամօր։ Այստեղը Յիսուսի, ուրեմն, Հայր Յովսէփը, ուրեմն, Յիսուս կը ծնի եւ ահաւասիկ Յիսուսի մկրտութիւնը, խաչելութիւնը, ուրեմն Յիսուսի ազատումն է, կարծեմ։ Բանի համար է, սիրելիներ, իրենք որ Padre Pio-ն է, իրենք որ եղբայր են։ Ահաւասիկ դէպի Padre Pio-ի մարմինը կ'երթանք, սիրելիներ։ Յիսուս դժոխքէն դուրս կը հանէ Ադամն ու Եւան։ Ամբողջութեամբ աստուածաշնչական պատկերներով եւ մոզաիկներով ու քարերով։ Յիսուս իր աշակերտներուն կ'երեւնայ եւ իր ձեռքերը եւ կողը ցոյց կու տայ, տեսէք, ձեռքը եւ կողը ցոյց կու տայ որ Յիսուս։ Եգիպտոսէն փախուստը, Եգիպտոս կը փախչին։ Մենք կ'երթանք դէպի Padre Pio-ի մարմինը տեսնելու։ Սիրելիներ, արդէն Padre Pio-ի դագաղին շուրջ հասած ենք եւ ահաւասիկ իր մարմինը, ինչպէս ըսի, մարմինը ամբողջ մնացեր է, դէմքի մաս մը ամբողջութեամբ։ Possiamo bloccare 100%. Ամբողջութեամբ, ուրեմն, դիմակ դրած են։ Աղօթք բարձրացնենք, սիրելիներ, բոլորս ալ մեր մեղքերը խոստովանելով Տիրոջ դիմաց եւ Padre Pio-ին պէս սուրբ ըլլալով։ Io sono la vita, ես եմ կեանքը, Յիսուս ըսաւ։ No selfie, no selfie. Miss, no. Vicinate. Ահաւասիկ իր մարմինը, ձեռքերը հետաքրքրական են, սիրելիներ։ Աստուած մեր բոլոր մեղքերուն թողութիւն թող շնորհէ, սիրելիներ։ Եւ իսկապէս սուրբերու օրինակով մենք ալ ապրինք, որովհետեւ սուրբերը մեզի համար յոյս են, այս կեանքի մէջ օրինակ են։ 49, 32-րդ աղօթքը։ Սիրելիներ, յատուկ արտօնութեամբ Փատրէ Փիոյի գերեզմանին շուրջ Փատրէ Փիոյի նուիրուած աղօթք մը խմբագրած եմ, միասնաբար կարդանք, իր բարեխօսութիւնը խնդրենք։ Սուրբերը իրենք որեւէ մէկ ազգութիւն չունին, հետեւաբար հաւատքով խնդրենք, որ Տիրոջ քով բարեխօսէ նաեւ մեր ազգին համար, մեր ընտանիքներուն համար, մեր անձերու սրբութեան համար, որպէսզի մենք ալ կարողանանք իր նման սրբակենցաղ կեանքով ապրիլ։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ով Սուրբ Հայր Փիօ, Քրիստոսի վէրքերով պատուած վկայ, որ լռութեան, հեզութեան ու քաջութեան մէջ ապրեցար, միշտ աղօթքով միացած Տէր Յիսուսին։ Քու սրբութեանդ մէջ իմ մեղաւոր գոյութիւնս տեսնելով կը հառաչեմ, ինչպէս ծովու ալիքները դէպի ափը առանց դադարի։ Դուն որ ժամերով կանգնեցար Սուրբ Խորհուրդին առջեւ, դուն որ անդադար լսեցիր յոգնած ու խռոված մարդոց խոստովանութիւնները, դուն որ վէրքերովդ մասնակից եղար Քրիստոսի չարչարանքներուն, ուստի, միջնորդէ ինծի համար Քրիստոսի մօտ, որպէսզի իմ անթիւ մեղքերս ներէ ու իմ վէրքերս բուժէ իր ողորմած սիրով։ Քու աղօթքներուդ միջնորդութեամբ մտքիս կասկածները թող լռեն, վախերս թող փարատին ու սիրտս դարձի գայ առ Աստուած։ Ով սիրելի Սուրբ Հայր Փիօ, հոգեւոր հայր ու եղբայր բոլոր անոնց, որոնք կը տառապին մեղքերէ, կը խնդրեմ քեզմէ, որ միջնորդես ընտանիքիս, եկեղեցիիս ու անձիս համար, որպէսզի մեր կեանքը դառնայ մաքուր պատարագ եւ մեր հոգիները գտնեն խաղաղութիւն Յիսուս Քրիստոսի մէջ։ Ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, Եւ մի տանիր մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ Քրիստոս Աստուած մեր, ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչի մտքով ի խաղաղութեան, փրկեա յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա քո գթութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Падրէ Փիօ, բոլորիդ բարեխօս ըլլայ եւ ձեր ուխտը կատար ըլլայ։ Օրհնեալ մնացէք։